Mae'r diwrnod wedi gwawrio ac mae 'na stwr yn tynnu. Mae'r ci di bita'r posman ac mae dad di bita'r ci. Mae'r babi di gadael cartref am fod neb yn licio mam. Ac mae'n brawd i gwerthu gariad ac yn ei lle mae di prynu fan. Ond dwi'n siŵr bod pobl drws nesaf bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' Rhian fy chwaer di brodi hefo bwced o sment sy'n hallt. Ac ma' Aled fy mrawd yn Cenian hela'r boi nath dorri wallt. Ma' nain di symud i Tonga lle mae chwaer yn chief of police. Ac mae bwji'n brysur marfer gyfer leading role yn Gris. Ond dwi'n siŵr bod bob drws nesaf bobl od. Whoops. Ma' nhw'n bobl od. Mae'r grwban yn y garej yn gweithio ar ei lyfr. Ac mae'r tramp sy'n byw yn yr oergell yn brysur troi yn wyrdd. Mae nghefnder yn gweithio'n China fel beic i Mao Zedong. Ac mae'r modryb yn yr atig yn brysur tyfu ffwng. Ond dwi'n siŵr bod pobl drws nesaf bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Yn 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 bobl od. Ma' nhw'n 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 bobl od. Yn bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Lama, lama, lama.